Assalamualaikum kanalımızın görüşleri. Bugün 21 iyul 2024 yıl. Satılgan maşınların videosunu sürüdü başlatırmam. Kuda kalese koldan gelince satılgan maşınların videosunu sürüdü ayaklamam. Alganga da satganga da bereketim versin. Niyetinde cigirler, niyetleriniz yete verdiler. Biz videolarımızı başlayalım. Sizden like, bizden video. Paket kovulup yatırdım. Bir baktılı insan algan egen buna. Assalamualaikum. Bir baktılı insan aldı da batırman o. Oğun bosna. Amin. Sizler aldınız mı? Kaçı oldu? 157. Nömer alınken ne? Amin. Bolardı oğun bosun. Toylar gamının. 24 avtomat. Hem bir güneşi etsin. Tağı bir kovulup yatırdım. Ne kaldı? Kettim. Kettim mi? Neşeyi? 154. Solay mı? Bolardı. Bereketin bersin. Alğanlar toylarga minsin, oğun bolsun. 24 avtomat. Bolardı. Sağ bolun. Spark satıldı mı? Neşeyi? 78900. Neşe yıl edi? 2014 109 mil. Aha, 78900'a gitti mi? Bolardı. Toylarga minsin alğanlar. Родной Spark. Videoda түсіріп едім мен. 2019 жыл заводской метан. Пробег қанша? 30 мың жүрткті. Таза қойып полный. Шүмбі жоқ, 4-ші бакіне метан. Так, мониторлар қойған. Неше деді? 125 бақасы. Келсеміз. 125-тен келсеміз екен. Кредит нақ. Қайдың машина? Верни. Телефоны ше? 97. 095. 75. 72. Нешеге береміз конкретно? Келісеміз. Келісеміз. Сөйлесіп көре бересіздер. Спарк кеткен екен. Сатылды ма? Қайтты ма? Сатылды ма Нексия? Неше болды? Қайтты ма? Қайтқан екен. Қанша болды Матис? Я сатылған жоқ. Сатасыз ба? Сатамын. Нешеге бере жақсыз? 45 айт 39-ға беремін. Жылы қандай? 14. Краскі? Краскі. Мына жерінде бар, енді оны істетпедім бірақ. Аха, пробегі? Пробег 181573. Қайдан машина? Нөмеріңіз? 99-950-0201. Аха, метаны бар. Метаны бар, болатын жер 39. Болатын жер 39. Болат саудасын берсін. 14. Сөйлесіп көре бересіздер. Тур кесе. Неше болды? Сатыла ма? Сатылады. Нешінші жыл? Тұра бер сөйле. 2022 декабрь. Аха. Пробегі? 125. 125-ін жүрген ба? 125. Бағасы 125 айтылады, иә? Пробег 27. 27 мың. Краскасы? Таза. Метан? Бар, иә. Нөмеріңіз? 91. 304? 0170. 0170? 71. Қайырды машина? Окс. Болады, саудасын берсін. Сөйлесіп көресіздер, дұры кесе. Қайтты ма? Қайтқан екен. Ал, оң болсын. Ойбай, сұрам қалай амастар ма? Не болды байрағы? Мен алып жатқан балам. Оң болсын, тойларға мінің. Қанша болды? 55. Қалай денсаулығы ма? 24. Пакет. Кредит нақ? Нақ. Олады, оң болсын тойлағымның ал. 55-ге алып тұрмын еге, наққа. Сатылды ма? Сатамыз ба? Нешеге береміз? 50 болса береміз. 50? Жылы қандай? Жылы 2009. Донс? Гибрид. Гибрид. Ауа. Қанша жүрген? Енді пробегті 173 мың көрсетіп тұрыпты. Алмастырған ба? Енді оны құдай біледі. Аха. Бірінші қазайын емес. Бірінші қазайын емес. Өткен жыл алып айдадым, енді әзір алса керек. Қайырды машина? Қоңырат. Нөмерсі неше? 93-лік 69-99-65. Келісіп береміз ғой, иә? Келісіп беремін. Новый кезіп болсын қапылған. А? Новый кезіп болсын. Мотор. Мотор жиналған. Мотор нөлден жиналды. Болды. Саудасын берсін. Шірік жоқ, шірік жоқ. Аха, шірік жоқ екен машина. Балалар жақсы екен. Сөйлесіп көре бересіздер. Сатылмады ма? Қайтқан екен ол трекер. Сатылды ма? Неше болды? Айтты болды ғой. Сатылды ма аға? Кешірі келген.
Не болды? 64 аға. Жылы? Рахмет, 15. 15? Ана өтті түсірдің болды. Е, болады. Тойлақ емес нағылды. 64 дейді 2015. Қанша болды? Сатылмады ма, сатылама? Неше жыл? 2015. 15 автомат. Қанша жүрген? 155 мың. Краскасы? Часынен бар. Аха, метан? Метан бар. Номерсі неше? 88-ден. Аха. 650-515. Қанша бері жақсы? 115 айттық. Келсеміз, е? 105-ке. 100-ді дөңгелеклесек не алады? 100. Келсен. Аха. Қайыр машын? Берін. Берін. Саудасын берсін. Неге? Автомат. Сөйлес көресіңіз. Дур кесе. Сатылды ма? Сатылды ма? Қарама. Сатылды ма? Неше болды екен? Жылы қандай? 21 автомат, е? Так, 54 мың жүрген ба? Метан, шехол, полик, рөль. Бәрі бар, мекке болон. 135-ке кетті, краска таза. Олады, оң босын алды. Алғала тойға мінсін. Ассалаумалейкум, қанша болды? 120. Қандай жылы? 20, оң босын. 20. 123 деді ме? Қайтты ма? Қайтқан екен.